Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan ini namanya Hilya dan ini ayahnya Hilya. Halo teman-teman, kali ini kita akan unboxing. Ore, kira-kira apa nih isinya teman-teman ya? Ini ada dua nih, ada warna merah dan ada kresek warna hitam. Yo, penasaran ya? Ini kira-kira isinya apa ya Neng ya? Ini isinya apa ya? Nah, kita buka ya satu-satu teman-teman ya. Sebelum kita buka, jangan lupa teman-teman klik subscribe dan komen. Dan jangan lupa klik like. Oke, sekarang kita mau buka yang mana dulu? Yang merah apa yang hitam dulu? Yang mana? Yang merah. Oke, sekarang kita buka yang merah dulu teman-teman. Kira-kira isinya apa ya? 1, 2, 3. Isinya apa teman-teman? Oke, kita buka. Wow, ternyata teman-teman isinya adalah mobil truk oleng teman-teman semua. Wow, bagus ya. Ini ada mobil truk oleng teman-teman semua. Wah, warnanya sesuai dengan warna kresek tadi ya teman-teman ya, warna merah. Wah, ini mobil truk olengnya namanya mobil truk oleng Fire. Bagus ya Neng ya, bagus ya. Tapi sayang teman-teman, ternyata teman-teman bannya rusak teman-teman. Kita kasih lem ya supaya bener lagi ya. Ini mobil oleng namanya mobil Fire warna merah. Kita buka yang satunya ya. Kita buka yang satunya teman-teman. Nanti kita benerin ya. Ini ada ban yang rusak, ternyata ban belakangnya teman-teman. Coba lihat dulu pas ya. Nanti tidak apa-apa, kita benerin teman-teman ya. Simpen Neng ya. Kita benerin ya. Simpen dulu. Simpen dulu. Truk oleng warna merah teman-teman ya. Oke, sekarang kita buka. Coba ini kira-kira isinya apa ya teman-teman ya? Kita buka yang Neng ya. Kita hitung 1, 2, 3. Tara, isinya adalah truk oleng lagi teman-teman. Sama ternyata ini truk oleng lagi teman-temannya. Wow, ini truknya warna apa kira-kira ya? Ada yang bisa nebak tidak teman-teman, warna apa nih truknya? Wow, yang ini truk olengnya warna ungu teman-teman. Wah, kita punya dua mobil truk oleng teman-teman. Satu warna merah dan satu warna ungu teman-teman. Teman-teman di rumahnya punya mobil truk oleng tidak? Neng punya mobil truk oleng teman-teman ya. Wah, ternyata teman-teman di dalam mobil truk oleng yang terakhir yang warna ungu, di dalamnya ada isinya teman-teman. Kita coba lihat ya, di belakangnya ada isinya. Kita buka teman-teman penutupnya. Wah, ternyata benar ada isinya. Kira isinya apa Neng ya? Ya namanya knock knock. Nah, bahasa Sundanya knock knock teman-teman ya. Namanya lato-lato. Ternyata mobil truk olengnya ada lato-latonya. Wah, ada apa lagi nih teman-teman? Wah, ada jualan es krim teman-teman. Ada gerobaknya, ada payungnya. Ini nanti Neng Hilya mau jualan es krim teman-teman. Siapa yang mau ikut jualan es krim? Ada payungnya, ada gerobaknya. Nah, nanti jualan es krim.
Oke, wah ada apa lagi teman-teman? Di dalam mobil truk olengnya ternyata banyak barang-barang. Selain ada gerobak buat jualan es krim, ada apa lagi ya ini ya? Ini apa ya? Gimana sih? Iya, ini namanya adalah tong sampah, teman-teman. Ya, tong sampah warna kuning. Jadi teman-teman kalau mau buang sampah harus dibuang ke dalam tong sampah ya, jangan sembarangan. Jadi kalau buang sembarangan banjir. Simpan tong sampah warna kuning. Ada apa lagi ya? Ternyata masih sama teman-teman, tong sampah. Tapi tong sampah ini warna apa teman-teman? Ya, ini namanya tong sampah warna hijau ya Neng ya. Ini warna hijau tong sampahnya. Tong sampahnya warna hijau teman-teman. Kita simpan di sini ya. Ada tong sampah warna kuning dekat gerobak es krim teman-teman. Ada apa lagi ya teman-teman ya? Masih tong sampah teman-teman. Ternyata tong sampahnya banyak teman-teman ya. Ini tong sampah warna merah teman-teman. Jadi ini mengingatkan kepada kita teman-teman, kalau teman-teman habis makan ciki, habis makan es, atau habis makan apa saja, bungkusnya, sampahnya dibuang sampah ke dalam tong sampah teman-teman. Tong sampah warna merah kita simpan di sini. Ada apa lagi teman-teman ya? Ada kuda poni teman-teman. Kuda poni saya itu nih. Ada Neng. Kuda poni. Ini warnanya kuning ya. Kuda poni kuning teman-teman. Nah, simpan di sini ya. Kuda poni jangan lari. Nah, terus apa lagi teman-teman? Ada apa lagi teman-teman? Ini apa ya? Ini sendok ya. Ini sendok buat masak sayur. Dan ini garpu. Kan gerobak es krim teman-teman. Gak ada lagi ya di dalam mobil, di gerobak mobil truk olengnya sudah tidak ada lagi teman-teman. Ini bagus ya mobilnya, dua-duanya bagus. Ini warna merah dan yang ini warna kuning teman-teman. Yang ini rusak tutupnya teman-teman ya. Jadi kita kasih lem teman-teman. Kita tutup lagi, kasih lem supaya tutup kainnya ini benar lagi teman-teman. Dan yang tadi kita kasih lem. Kita kasih lemnya teman-teman yuk. Kita kasih lem ya. Nah, lemnya mana Neng? Lemnya mana ya? Wah, ternyata di dalam gerobak mobil truk oleng warna merah juga ada sesuatu nih. Apa ya? Kita coba tebak apa? Warnanya hijau teman-teman. Apa ya? Wah, bola. Ada bolanya ternyata teman-teman. Warna hijau bolanya. Di sini buat mainan nanti teman-teman ya. Di dalam mobilnya ternyata banyak barang-barang teman-teman ya. Oke, sekarang kita kasih lem ini ya. Kita kasih lem ya teman-teman. Kita kasih lem. Yuk kita benerin teman-teman ya. Yuk kita benerin. Nah, kita kasih lem ininya supaya bener lagi. Kita kasih lem. Sini Neng, sini. Ya sini. Kita kasih lem teman-teman. Kasih lem supaya nggak rusak bannya. Ini musim hujan. Nah, awas nanti macet di lumpur. Kita lem teman-teman. Wah kan sudah kuat kan? Kasih lem. Kita kasih lem lagi ya. Tambahannya biar tambah kuat teman-teman. Yang satunya kita kasih lem lagi biar kuat. Lagi teman-teman ya, biar tambah kuat ya. Sudah kuat. Kita kasih lem lagi yang satunya. Kasih lem lagi teman-teman biar bannya nggak rusak teman-teman ya. Apalagi ini musim hujan, becek, banjir, takutnya ban mobilnya nanti masuk ke dalam tanah ya.
Wah, itu kan bahaya sekali, apalagi mobil truk olengnya bagus. Kasihan kan teman-teman ya. Oke, ini sudah kita kasih lem teman-teman, dan sudah bisa jalan. Kita lanjut coba ya, bannya itu sudah nempel teman-teman. Sudah kita kasih lem ya, sudah kita kasih lem, sudah nempel kuat ya. Oke, sudah kuat ini teman-teman ya, sudah kuat. Kita coba ini, kita coba. Yeay, udah kuat ternyata teman-teman ya, udah kuat. Oke, sekarang kita akan kasih lem mobil yang satunya. Yeay, kita lem tutupnya teman-teman ya. Ini kan tutupnya rusak tuh kainnya ya. Oke, supaya seperti mobil truk oleng yang warna merah fire, kita kasih lem juga truk warna ungu, kita kasih lem. Nah, ini truk warna ungu kita kasih lem, namanya truk Lombok. Kita kasih lem. Berarti ya teman-teman ya, ini lemnya lem panas ya, panas, kalau kena tangan panas. Kita kasih lem di sini, kita kasih lem di sini, kita kasih lem, kasih lem, kasih lem. Tuh, lem kainnya supaya tidak kehujanan teman-teman ya. Ini musim hujan loh teman-teman. Nah, sudah terpasang teman-teman. Bentar ya. Mobilnya ternyata kita punya 2 mobil truk oleng kempes. Iya, kempesnya nanti di kompak ya, bannya nanti di kompak. Truk oleng warna merah dan satunya truk oleng, iya ya, satunya truk oleng warna ungu. Iya, oke teman-teman semua, sampai jumpa di video kita selanjutnya. Ini Hilya dan ini Ayah Hilya. Dadah teman-teman.